Ai mamuk suma rostara. Reba mokin mang mokko sob ngilang nom ngo mokai biyé tattok. Mupe teri kala, nokké bai mo bilangku, iye nokké sala, rep ako mokin mamul nila duta tela, nokké piné rostarém gamoyé ngo nepeti mala. Édémpéna, émmang no sin tatto. Ané rui rui do jaubon je jara dung, babiri tingkolo, MR ko bí sanna dung, sanna dung bí sanna dung, apin oin domanémpé MR ko bí sanna dung, nolu kémpi rapperém lamtépé doluk sumul. Ei, Mikjer, hokko moin lubi tokai sém. Ei, bemme lamtépé doluk sumul buari kiri pépé na tungwai na ke samu yela. Ajon kíríré, sé video sém mímpé démali pak, odokké séko séko démali kinmajen sé video sém kamanggo mayépé. Odokké démali kinma tani kírídém ngo agom ako lupé émdung. निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। अरे कहना क्या चाहते हो? Ajon kíríré, nolu level 1 sém para tobo mílo nok Asin Doying émnam channel sopé nolum welcome. कैसा लगा मेरा मजाक? To hello guys, ngo ané video sopé ajon kíríré nolum kumrík sudung. Silo ngo lachong lukap gípam lo médung MR ké bikwer gam nolu sé video sém kala tulangka. Édémpila ajoké sin deri mapé sé video sém start líkrabo. Ai néngém pigel milbongém pin dorkanga. No among arabo soimangko putbutsul dula man no kinma nokkom sinai. Supak odokké jedar anin kabong dai no pulden ge ko lugo sul kadungkun. No kinma mílo ine ngoluk bottan kai Akshay ké cigarette tingel video shooting nam sama jaka poto. ये बड़ी अच्छी बात कही है। Okkom to sagoli bhai. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. मुझे माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। यही नहीं, अभी और सुनिए। Ajon kíríré, bík aminé MR éminé kapila ngo sagoli bhai émtor émna nolu médupé. Ajon kíríré, ngolu Ukunrui sok kapla duné sagoli démpé mane bík madém tatto odokké sagoli bhai émtoné. Mane ajon kíríré, tani sém okkom na lumo lagiyen ba. Lékoném bí Jonai roaster ké patuk parum nam dialogue dém ludak, lékoném bí ako lusudak Akshay bí bang biri tídak émna bí sin tídung. Mamul ajon kíríré, amme tayém domul bí sin domunyépé. Nijer okol dun. Édé amik taye donam video dém malik bitokai bí édém apin dokoro kanggekul kangkanopé taye kol dol duyépé apin domapé. Aiya, aiya, janna na bulinga, nok rap dém matobo, nok rap dém talang okko mitu pa ekdom tukke guri lagdo. Aja ko ngo ertap dana sidai pabung. Okko, ngo rap dém tatgela nokké mitup kiduna, nokké babiri tílapé mitup dé kidung émna lusupanam dém ai sulai ngo rap song dém tatgela no mitup kidung émna ludon. मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। Baro ajon kíríré, ngo yupsu yumugela tarap gela video so gílen to bona. Ai MR no sin lusuk to baru, no bating gela sé video sém upload kane no bating ma video sém upload kane. Na yupsu yumugel tarap gel no video sém upload kan. No, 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 no. Odokké ajon kíríré, silok video sé uban silok video sé kapé kaman like lang share lang odokké comment odokké channel sém no anupé garmur subscribe pana ma chok si mit panjoy ko. Odokké ajon kíríré, lékon video sé ríksulang kopé silok video sé ubong. Bye bye.